Mae'n amser mynd bach yn serious. A gwisgo lan, fi'n edrych am Bwyty Michelin star Gourmet Cymru. Let's effing do this, darling. Fi fan yn Abergavenny. Gobeithio, bydd nhw'n rhoi walnut whiskey. Sian? Ti'n ma'n mynd? Fi'n iawn, diolch yn. Ti'n ma'n fe'n edrych o bodyguard ti. Mae hwn yn y tro cyntaf fi byth cael fel Michelin star bwyd. Be, ti bydd fi'n bod i Nando's? Mae hwnna fel the Gucci of chicken. Be hwn? Sa'n hwnna, very crunchy, ond moist yn y canol. Dwi'n be fi'n ffocin eto, right? Menyn sy'n torri'r bara. Os fi'n mynd mewn I tŷ rhywun, ystod nhw fel butter dish, you know you can fucking trust that whole. What? Fuck. 3 cheese baked souffle. Yeah, it's alright le. Be am dod yn bwyd ti? Monkfish. Mae'n neis. Ond oedd y saws mustard bach. So siw mae fideos ti'n mynd e? Mae'n yn alright. Ni'n mynd I dechrau edrych ar y cymunedau like weird and wacky and wonderful yn Cymru. Ni'n dechrau off gyda fairy, so ni fairy ball. So be yw fairy? They're like one with the earth, os mae'n make sense. Thank you. A Craig yn gleision. No nawr safon fi'n edrych am. Ysda fi lambrum gyda bach o gravy neu rhywbeth. Maen nhw'n blasu'n ddrud. Mae fe'n actually really nice. Heic fel Beyoncé sy'n dawnsio lawr I stomach fi. A y cegad nesa o muscles fel Shakira yn twerco lawr tafod fi. Y pudding. O'n i'n disgwyl creme brulee gyda bach o coffi, ond dwi wedi cael coffi gyda bach o creme brulee. Ni bach yn disappointed. Bach I sickly fi. Sa'i quite mynd I benni hwn. A walnut tree. Heic in hell. All yna dda. Oedd maint yna, dwi ddim gyd amdano'r maint ydy e. Fysa fe wedi cael 5 os oedd y pudding yn dda. A os oedd Sian yn fwy doniol I fod gyda. Fuck off! 4 allan o ddim. Diolch yn fawr I ti Sian am dy gynnu. Fi wedi bod yn special. Ac yn ail, Tyddyn Llan, Llan Drillo. Miriam, diolch am ymuno fi. Tiw brenin bwyd hansh. Sgrameer. Sgrameer. Wow. Right? You know? Aladdin a Jasmine. Neu Beauty and the Beast. Be? Be? Neis? Hwna'n hyfryd. Trwchus. Tickler sensations. Maen nhw'n edrych fel hash browns. A cheese bite yn McDonald's, ti'n ma. Mae hwn lot fwy na be o'n i'n disgwyl. Ie. Mae hwn fel porn I fi. Pa fath o porn ti'n offi da? Anyway, bwyd. Fi wedi ordro tagliatelle hefo truffle a cream. So mae'r cimwch ma yn rhoi teimladau gri. Sa'n gwybod os chi'n cael priori cimwch, ond na'i neud e. Mae yn neud pethau I fi. Pa fath o bethau? O, pethau. Naughty. Rai edrych o dan y fod? Na! Na. Creamy, no iawn. Joy beth y creamy Tom? Na chi dechreuad brwnt. Mae hwnna'n edrych yn amazing yn dydi. Edrych ar y jus. Duck confit hefo faggots fan hyn. A potato gratin thing. Be ti wedi cael? Bas ar bach o spinach. Slap with a bas. Ti'n mynd I rannu yna? Neis? Oh my gosh. Pwy nath hwnna? Wel, a mae'r tato mash fel eira cynta'r geia. A fi eisiau rhoi'n taflu snowball reit yn gwyneb fi. O, Miriam. Y deryn fach, right, yn gweud I fi, ti'n neud podcast yn ar hansh? Ie, mae hansh yn neud podcasts nawr. Wel, da fi anna fe, ti'n modd? Sboesio fel lan. Ie. Fi roi gormod o faggot ar hwn, fi'n meddwl. Hwna'n meat overload. Hyn rhaid I fi. Chocolate marquise yw hwn. Beth gen ti? Rum baba. Mae'n fi yn neis, ond dwi ddim be o'n i'n disgwyl. Fi'n goffod roi at ei gilydd. Ti yn control wedyn. Fi'n hoffi bod yn control. Gam dan ti. Ni fan ato. Cwmpes ti mewn, ie. Hwn yw'r tro cynta, fi wedi cael rum baba. Rum in my tongue. Am hwn yn faba. Oh, I love that good. He's back. Y starter, gwych. Mains, gwych. 5. Allan o 5. Ac yn olaf, y James Sommerin restaurant. Apparently, mae'r coginio I Great British Menu BBC. Ti'n galed? Siw ma'n mynd? Bach yn nerfus, ond dwi'n meddwl sydd ti fod mwy nerfus. Dwi'n meddwl ti'n gallu handlo fi. Na, dry as a bone. So ti wedi bod I llefydd posh fel hyn o blaen? Dim ond dwi'n mynd siwr gyda di fi'n taw. Na fi wedi clywed taw y chef ti'n paratoi popeth. Os yn gobeithio? Ti'n neud y fideos geiriadur gay ma? Basically, geiriadur yn sôn am pethau gay. Gay to Z. Ti rhaid yn neud rhywbeth gay. Falle ar noswaith mas. Fe mynd yn gweud 20 quid is 20 quid. Mae'n eich bach yn weird, ond edible pebble. I'll lift it. Popeth yn neis, ond mae'n rhyfedd. Fishy. Mae dros ceg ti gyd. Paid, mae'n gross. Sa di regi eto? Na, ti heb. Mae paid regi, achos dwi'n licio fe am Starter na'n briliant. Ddim starter, oedd hwnna mir. Beth oedd e?
Amuse bouche. You can amuse my bouche. Wow. Crank. Ti'n dweud cwbl o hynna? A past curry. Dim past curry, just curry. Trwy fucking paste yw e. Na, pa'r hegi am i'r. Dwi'n Michelin. Fi sydd yn mynd i all e. Boli profe ddo. Gael at o'r un yn Ammanfed. Pam, ys da ti problem gyda Ammanfed? Sy'n dweud byd am Ammanfed. Yeah, watch it, pal. Mae rai fi gyfadde, mae'n bach riod i fi bita. Iawn te. Y prif gwrs. Beth yna? Iawn te. Sut sensation ti cael yn dy geg? Fel y crisps na, ti'n mo? Ar ôn, yn dynner iawn, fel Mam Teresa. Platen in, bach yn fach. Fi ti'n mewn llefydd posh fel hyn ydi, ti'n cael lot o bethau bach. Ti'n just cael popeth fan hyn, bach fyna, yna fe. Na? Ti'n mynd yn goch. Ti'n mynd yn goch. Oh my gosh, ti'n mynd yn goch. Stopia? Fi ffili mynd yn goch, fel ti'n gweld. Ti'n beth i gweld pwdyn fel ar? Rwych fel vape. O, mae'n oer. Falle fe rai ti orffen peren fi o. O, na i benni peren ti off mewn chwyntiad. Ar y cyfan, oedd e'n eitha da. O, fi jyst ddim yn deall e. Dim digon i fi, nôl i'r kebab ar y ffordd nôl. Be sydd ti'n rhoi allan y 5? 3. 3? Shut up, Gito. 3 allan y 5. Diolch. Cyn heddi, y pryd drita fi byth i bita yw bargain bucket o KFC. So, profiad newydd. Yn gyntaf, oedd y Walnut tree gyda Llan. Oedd y bwyd yn iawn, ond jyst iawn oedd e. A James Sommerin yn penna. Oedd y portions yn fach. A fi dal yn starfo nawr. Llongyfarchiadau i'r Tyddyn Llan drillo. Fwyda, croeso, cynnes, a just profiad. Fucking fantastic. Ond, allan ni'n neud kebabs mis nesa. Diolch am ffyco fitness fi lan.